Resep Indomie Donat, siapa mau? Bahan-bahannya adalah 1 bungkus Indomie, 1 butir telur, 3 sendok makan terigu, 3 sendok makan tepung panir, 500 ml air, 1 buah sosis, dan 25 gram keju parut. Cara membuatnya, pertama rebus mie instan sampai setengah matang, kemudian campur dengan bumbu, tambahkan sosis, keju, dan telur, aduk rata, letakkan adonan mie ke dalam cetakan donat, kemudian kukus selama 10 menit dengan api sedang. Sambil menunggu mie matang, siapkan tepung terigu, tambahkan sedikit air sampai bentuknya kental. Angkat kukusan donat mie, kemudian balurkan adonan terigu, lalu tambahkan tepung panir. Goreng donat mie hingga kecoklatan. Bila donat sudah matang, angkat dan tiriskan.